Iya, rumah Waji masih jauh gak? Ya, Tong, sebentar lagi kita nyampe rumah Waji, Tong. Ya. Beng, emang rumah Waji desa apa? Sebentar lagi kita nyampe, Tong, di desa Waji, Tong, desa Tegalangu, Kampung Bebulak, Tong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagaimana kabar Waji? Alhamdulillah baik-baik aja. Ada apa nih tumben-tumbenan datang kemari? Ini Waji, sejak ini saya meninggal, ini saya kesulitan nih untuk ngurusin anak saya nih, Waji ini. Iya. Saya mau nitip ini entong ini sama Waji, saya serahin sama Waji dah. Oh, jadi ini anak, jadi bapak ini menitipkan anak ke saya. Ya Waji, minta tolong ajarin Waji ngajinya, jaga dirinya supaya jadi orang benar, ngebere kebaikan Waji. Iya. Ya Waji ya, saya nitip Waji ya, saya titipin entong Waji ya, saya mau permisi Waji dah. Iya. Waalaikumsalam. Udah lah, yang benar-benar sini ya, lu sini ya. Itu udah kata Waji ya. Ya. Kalau nitipin ke gua, saat ini kagak ada kabar ceritanya sampai lu pada dewasa. Kasih Waji sudah mendidik saya. Ya, selama gua masih bisa mendidik lu, Tong, pasti gua didik lu dengan benar. Sebelumnya saya berterima kasih Waji, saya sama bos saya udah dititipin di mari. Bukannya udah banyak ilmu lah sama Waji yang di Waji berikan. Semoga bermanfaat Waji ya. Makasih Waji. Apa yang gua berikan ke lu berdua semoga bermanfaat dunia akhirat. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Waji, saya minta izin untuk mencari babe saya yang selama ini entah kemana, Waji. Kalau emang tujuan lu mau cari babe lu, jaga diri lu, ilmu yang gue berikan lu gunakan untuk kebaikan. Bos, gue ikut dengan Min. Bukan saya nggak mau Cang Haji, sebab ilmu saya belum sempurna. Udah biarin, saya mah ikut Cang Haji aja. Nggak apa-apa saya mah. Kalau emang lu mau mengikutin Waji, nggak apa-apa, ya udah. Oh gitu, makasih ya Waji ya. Jaga diri lu, Tong, Iya. baik-baik, Tong. Ya, ya, ya. Ya bang, ya bang, ya bang. Ya. Santai bang ya. Udah. Ya udah Mus, kalau emang lu masih pengen ikut sama Waji, tapi hati-hati pesan Waji, jaga. Ya udah bang, kalau emang abang mau berangkat mah, saya persilahkan bang. Ya bang ya. Ya. Cukup. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang Haji. Min dia pade yang pade nyerang lu itu anak buah Wa Haji. Makanya gua nyuruh dia buat nyerang lu. Gua pengen ngetes ilmu yang gua pelajari dari dia ke lu. Oh begitu Haji. Ternyata ilmu yang gua berikan ke lu itu ilmu udah sempurna banget. Oh makasih Haji dari yang dipelajari sama Haji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Min, Wajib cuman bisa ngasih benda ini. Tolong dirawat dan jaga baik-baik untuk membela kebenaran.